Chini oro buini bwsarok, oro wanjwi Kokborok bujinai rokbo tongo, situng borokbo sinani dorkar. Borok chwngno jebabe khakka hai se. Debbarma se kaisa community swnamwi toni khai. Jamatia community, Uchui community, morokno chwng swbaiwi, itihasno rwgwi naiwi, jatigoto babe thansa wngma khe se real thansa phainai. Politics o bo BJP khainai tongnai, ang khlaiya phano khoroknwi phano khlainai hai. CPM khlainai tongnai, INPT tongnai, TPF tongnai, kwbangma juda juda bodol khlaina tongnai. Kintu jatigoto babe thansa chwng jodi wng mankhai, jatini somosya o chwng thansa bwchalai man. Thajing takhuk Anthony saka, Bru chini Riyang rokni je somosya, a Bru rok boroni ba itihas naikhe bo Tripura nino chini hanino a Bru rok maximum. Mizoram bo to kuno rajyo kwrwi ble. Zoramthanga no ang malai phuru saka pu, there was no state called Mizoram. Mizoram hwnwi kuno rajyo kwrwi, chwng challenge khai sai mano hai se. Abo swnamwi naharma se borok. Ram kha ha, Mizo rokni ha Mizoram. Mizoram kuno state kwrwi. Chini 186 jon raja tabuk Pradyut Kishore Manikya Debbarma bai khe. 186 jonni rajatto o laibuma o nai nai di, Mizoram porjonto chini jaga raja rokni ha. Yango bo Bangladesh, Kumilla, Chakla, Rusnabad, Chattogram, Sylhet district ni onek ongso twi bishal samrajyo chini raja rokni hai se. Mo raja rok je hai khe sason khai thangmani, a Mizoram bo tini thangnai khe Mamit district o kwbangma chini Bru Riyang hodani borok rok tongo. Mizo hai wng thangbai kha borok. Miya bo ang a kok ma saka, aroni Riyang rok je aro tini hai klai displaced family ni Tripura ma phaikha, mo chwng ma sinai tangwi mo wngkha hai se. Ang onek oro soronarthi phainai rok bai kok salaikha, Mamit district o kwbangma chini Riyang takhuk rok bai kok salaikha, tamo nongni status o Mizoram bo tamo continuous borno pressure srishti khaijago, Mizo wng thangde, norok Mizo wng thangde, Mizo bumung narakde, Mizo hai kok sade, Mizo goside, hwnkhe je norokno o Mizoram bo rights rijaknai, jaga rijaknai, nok rijaknai, chakri mannai, abo to chaya. Bharatborsho o kwbangma jati je kuno rajyo o tongmano, tangwi chini Riyang rokno borok Mizo swnamdi hwnnai. Moni bagwi chwng jatigoto babe Tipra rok thansa mangnai. Onek bochor age, 23 bochor age, 20 bochor age chwng nugo, Debbarma rok sao, "Tur abo Riyang rok rwkhlai rohorjakma abo Riyang rokni problem." Ahai wnglai kha bwle bo. Jamatia rok sak nangya, Molsom rok sak nangya. Ei prothom Maharaj Pradyut Kishore Debbarma hamko thansa hona parega na thansa tubunan bagwi puilano Maharaj bo saka Bru Riyang rok bo abo ani borok, a Riyang rokno soronarthi khlai koidin nwng jail o chop tonnai, abono bo somosya somadhan khlainan bagwi Bharat Sorkar bai kok salai 23 bochor pore tini ekta rehabilitation ni settlement chukti sakkori tongkha, abono chwng welcome ma khaio. Omono chwng thansa hai se. Jokhon chini soronarthi camp o aro rationing bondo wngwi thangkha, Maharaj Pradyut Kishore ton ki ton mairung aro pathokka, bibhinno NGO rok chada thumwi, amchai amchai o rang thumwi ang nukha, Simna, Tulasikor, Mandai Bazar, Takarjola, Jompuijola o Debbarma, Jamatia, Rupini rok rang thumwi a soronarthi camp o tunwi kha. Mono se hwno thansa. Mo thansa no tubuna bagwi se Pradyut Kishore Debbarma tini bo sai tongo, "Hamko thansa hona parega." Political thansa to jatigoto thansa khe phainai. Tini oro Bokaphao kintu ang ei prothom buji phaikna Rana Babu, agi ma phaiya koisa. Ei prothom bar ani mo jonmo o, mo boyoso ang tini oro yakung kaphaikha. Ang agi khnao Reang community o chini Tipra rok bisingo Reang rok sobche sikkito khe Bokapha. Omo ang khnao, ang Tulasikok, Khowai Rajnogoro cherai phuru tong phuruno aro chakri khaina thango Pradip Reang, Madhusudan Reang, hairok thang lai je master rok wngwi thango, panchayat secretary wngwi thango, transfer khai rojago oroni. Borok sao Reang rokni bisingo sobchaite educated jaga khe Bokapha. Kintu educated jagani borok rok Santir Bazar tei Bokapha phaimani je lama, a lamao ang takhuk Anthony swngkha, truck gari chame truck no thangwi de mano yang twi. Abo duita riksa se par wnglai manglak ble. Arono sijago nini Congress sorkar phano wngthong, Bamfront phano wngthong, Biplab Front phano wngthong, Gerua Front phano wngthong, Reang rok chini Tipra rokni unnoti naiya kuno sorkar Tripura o a lama no nukhe chwng sio hai se. Tangwi aro truck gari chaiga jat lama wngna nang. Ani oro Reang rok, ani oro sikkito, jara TCS officer, o Samsongor hai borok rok, jara sub inspector rok, ex minister, MLA rok, Gorisongkor Reang hai borok rok a lama twi se thango phaio, a lama tangwi chikonna nang, tangwi a lama toriya wngna nang. Mo thekeno chwng nugo, oro sorkar chwngno deprive khlai tongo. Chini bagwi borok uansukya, chwng khe sak bai sak dus rwlainai. Monindra Reang boro onek bochor MLA montri wngkha ble, Monindra Reang kok bai da Tripura sorkar choliba, cholikha hwnkhe bobo unnoti khaikha mung ta. Monindra Reang ni kok bai jemon choliya, Gorisongkor Reang kok bai bo choliya. Gorisongkor to bad dore de, sobche boro Songkor khe Bajubon Songkor, bini kok bai bo choliya hai se. Mankha hwnkhe Bajubon Reang bo 25 bosor MP chaphuru Reang soronarthi rokni problem no solve khlai ri mankha mung hai se. Khlai manya hai se. Goseya, borok khe lachijago. Nwng tabuk borokno maiko twi sade, chini kok le muha phone nangya hin sade hin saka, bole saya. Bo lachio hin sanai hai se. O lachi sarakya borok, borok kechen gosi mai hai se. Are ang sana muchungo Bajubon babu, ekjon BSc pass borok, BSc nang na bole bo? Ekjon BSc pass borok, a jugo jodi bo TCS officer o hapkai, Tripura ni Chief Secretary wngma khamung hai se. Rajniti khaikha Congress ni amalo, MLA Bajubon Reang Congress ni se prothom MLA, Sachin Singh Sachindra mama bai montri rijakya, MLA hostel o ani babu malaina thango Bajubon Reang no jal subui tong phung hai se. Swngkha bo tangwi nwng ekjon BSc pass, MLA Sachin Singh ni cabinet o nwng jaga manna tongmani riya khe tam khainai. Nwng wanjwi rokni bong brain no naide. Bajubon Reang BSc pass se montri maliya a jugo hwnkhe bwswk chini borok bagwi borok tola swklwknani planning bo jugni simi chengkha. Abo mayani bagwino Bajubon babu CPM o jogdan rwo. Montri wngkha posu palon doptorni montri ang sio. Bajubon Reang no Khowai Tulasigoro thangphuru jonosabha o ang bono sobche borok kuphung wngwi naithokjak hai se. Yasi bwsa bwsa cherai rokni hai kuphung ble ekdom gana thangwi naikha, bah, ki naithok yasi bwsa bwsa bini hai se. Ta borok kuphung bo naithok ble. Bini gari chaloknai driver bo bo haino kuphung, abo bo naithok hai se. Hari malik bo kuphung, bini gari chaloknai bo bo kuphung. Ekdom naithok naithok khoroknwi no hai se. Ang Bajubon Reang ni prothom cherai phuru boktwita khnakha, bes, khub kaham. Tape record kaisa tlangwi thango, a tape recorder ta kwrwi khai se. Abo reel bai abo tambo hai se. Bajubon Reang abo tlangwi thango. O cherai rokno, school ni cherai rokno ringo. Kobita abriti khaidi, gan rwchapdi, bo recording khaio, recording khna rwo hai se, tawaisa. Ei Bajubon Reang jokhon ekta kisu khainai Tripura o BSc pass ekjon borok, Thik a jorano Bajubon no oro tonikha hwnkhe Reang ni bagwi khainai, Debbarma ni bagwi khainai, Tipra rok bagwi khainai, boroncho bono o keju samung kwrwi jaga Delhi pathok bini MP snam ri rohorjak bai. Bini jaga samno twi paikha, class 3 de 4 jora porijak, Dosoroth Deb ni bag twinai Abhiram Debbarma no montri swnamwi tubkha nainai. Chwng boro thanglainai, boro thanglainai chwng, sikkito borok thangbo, thokok maya jat hwnkhe Delhi pathok roro, abar a wanjwi no boktita rwo, Bajubon Reang ki kichu korsini, khali wak bahan phrani wak bahan kwran Delhi tlang thango, Reang rokni rwchapmung khwnai aro Delhi o phen chai tongo hinwi bono boktita rwo hai te. Ha? Yango chini borok rok khe dabi khailai maliya. Monindra Reang, Ogur Debbarma, Jitendra Chaudhary songbo o Bajubon ni khali montri posto dur rilai a montri na lube Bijondor Manik Sarkar, Keshav Majumdar no kok thaisa sarakliya hai je.